Malibongwe igama leNkosi. Ndicela ke nimamele kakuhle ke bangcwele egameni leNkosi uJesu. Ndizoshera ilizwi likaThixo namhlanje. Ndicele into yokuba uvule iindlebe zakho zikamoya, ungalivi ngenyama, ulive nje ungene kumoya umamele kakuhle. Incwadi kaYohane, incwadi kaYohane chapter 11 and then chapter 12. Ndifuna sithethe ngochapter 11 and chapter 12. Manibhekisisa kahle uchapter 11, there is a pain, and then kuchapter 12 there is a joy. Ndifuna sithethe the pain of chapter 11 and the joys of chapter 12. Le ndoda kuthiwa apha ke kaloku waye kwaye kusifa umntu othile, uLazaro waseBhethaniya, umzi wakuloMariya noMarta udade wabo. Yaye ke ingulowo uMariya wayithambisayo iNkosi ngamafutha aqhuliweyo, wazisula neenyawo zayo ngeenwele zakhe. Umnakwabo uLazaro wayesifa. One tautology, wayesifa. Bathumela ngoko oodade babo kuye besithi, Nkosi, uyabona lo omthandayo uyafa. Two, uLazaro wayesifa. And then bayathumela, xa bethumela bathumela besithi, jonga lo umthandayo uyafa. Two. And then uYesu esova into yokuba uyafa, and then bona bafakela le ndawo ithi lo umthandayo uyafa, waqonda into yokuba uYesu uzokathatha ixeshanyana, because this is not about to destroy his life, but this is about God to be glorified. Ndifuna unive kuloo ndawo. And then let's go, let's continue. And then masiqhubeleka phaa, ithi ekuvile wathi, evile ke uYesu wathi ezi sifo asiyelele kufeni. 3, asiyelele kufeni, singenxa yozuko lukaThixo, ukuze unyana kaThixo azukiswe ngaso, so that God be glorified. All right, masiqhubeleke. And then ke wabo, okay, all right, masibambe nje kuloo ndawo. Ndifuna sithethe ngale ndawo wayesifa uLazaro. Kwathiwa xa bemthumela bathi, jonga lo mthandayo uyafa, yeah? Jonga lo mthandayo uyafa. And then uYesu esobona into yoba bathi lo mthandayo uyafa, and then waqonda ubuzokaspend ixesha, because this is not about to destroy his life, but this is about the glorifying of God, to be glorified by this sickness. So chapter 11 specifically is about the glory of the God, the glory of God. When uma uThixo ezukiseka, kubonwa ngezinto ezibuhlungu xa zisehla ebantwaneni bakhe. Xa zisehla izinto ezibuhlungu kuwe, ungabomsola uThixo, ngoba suke uThixo ezukiseka, because ma unesandla sikaThixo, there is a thing we call anointing upon your life, into ebangela ukuthi ichaswe, ebangela ukuthi uchaswe ngabantu. And then mawuchaswa ngabantu, it's not that bachasa wena, kodwa bachasa into yembetheyo, and into yembetheyo ngenxa yento obingeyiyo yomhlaba. So don't look unto those people who don't love you, and then don't judge them. Just let them do whatever what they want to do, because what they are doing, they are doing just because of the anointing that is upon your life. So if you continue love them and do the righteous things according to the word of God, I'm telling you, there is a thing that is follow you according to your righteousness. There is a thing that is going to come as a reward in your life just because of you stay in the word. IBhayibhile lithe hlalani hleli eluthandweni lukaThixo, niyilinde inceba yeNkosi uYesu Kristu kuze kube ngunaphakade. That is the Bible of Judah chapter 1 verse 12. So in other words, mawuhleli ebukhoneni bukaThixo, wembathisiwe nguThixo ngamandla, abantu abazokuthanda bazokuvukela, abantu bazokubiza ngendlela ezohlukahlukeneyo. Ezinye uqonda uba, Nkosi yam, mhlawumbi ukhala emfihlekweni uthi Thixo, kodwa uba ngaba kuthanda wena kulungile. But as long as wena nje uzobathanda the way you like yourself, ngendlela osithanda ngayo ubathande ngayo, ungabalinganiseleli, but umntu make wrong umxelele wena uwrong la mawenza. So. Kuzokwenzeka so. So you don't have to do this, you must do this. As long as you stay in a good position and a good way, it's where you're gonna receive all your blessings, all your rewards, according to the way omthobele ngayo uThixo. So uchapter 12 masijonga la eBhayibheleni, lithi iBhayibhile uMaria, ngenxa yokuthi iPasika ezoba kubo, ngenxa kwenziwa i-celebration ke manje, kwenziwa i-celebration ngenxa zokuthi uLazarus sekephilile manje, so sebe more than respecting God. So manje kuzokwenziwa iPasika, and then makuzokwenziwa iPasika, and then yayizokwenziwa ngqo phaa kulaa mzi lo kwakufe khona umntu waze wavuswa, uLazaro. So lithi iBhayibhile wayehlala esithebeni le ndoda kuthiwa nguLazaro, ehlala esithebeni phaa chapter 12. Yahlala ke ngoku, kwadliwa iPasika, kwaba mnandi kuchapter 12. It's a joyous, it's a happiness kuchapter 12, but kuchapter 11 siyinhlungu kuphela nje, akumnandanga enhliziyweni. Sometimes uthi, "Inkosi yami, mhlawumbe uphi ngoku kule meko ndikuyo?" Kanti no, uThixo ukhona, kanti usafuna nje ukuthi abantu baqale bahleke kuqala, because abantu babehleka kuwe wena, njengoba nje uthandwa nguThixo, kunefavor kaThixo phezu kwakho, abantu babehleka nje, there is a thing that is going to heal them immediately. Mabevala umlomo, ugcobo seliyangena ngaphakathi kubo, seliyabasiza. So in the mighty name of Jesus, funa ukuthi sengiqede, ungalibali ukwenza i-righteousness kulabo abangakuthandiyo, wenza ubulungisa, ungalinganiseleki, wenza ubulungisa ngoba usazi ukuthi awujonganga imbuyekezo kubo, kodwa ujonga imbuyekezo kuJesu, kuye osibuyekezayo, kuye esimthembileyo. Njengoba sihlele elithandweni likaThixo nje, silinde inceba esizoyenzelwa nguye, ngoba nguye omisiweyo emasulweni. Kwathiwa masiqononondise thina bashumayeli, thina befundisi, thina baprofethi, thina osibuyekezayo, kuye esimthembileyo. Njengoba sihlele elithandweni likaThixo nje, silinde inceba esizoyenzelwa nguye, ngoba nguye omisiweyo emasulweni. Kwathiwa masiqononondise thina bashumayeli, thina befundisi, thina baprofethi, thina bavakalisi, thina bathunywa, thina bapostile, sivakalise okokuba uYesu waseNazaretha nguye oqonakalisiweyo ngamandla nangobungangamsha, enkosi yam, ehleli phezulu phakathi emhlabeni, ehleli phakathi kwethu, sabubona ubuqaqawuli bamazulu. Nguye omisiweyo babe ngumgwebi phakathi kwabaphilayo nabafileyo. So ke nangoku ke indalo yonke izoqubuda ebukhoneni bakho, ngenxa athi ulozenzela uyozenza ababusi bakhe izithunywa zezulu, kodwa athi ngaye unyana, "Itroni yakho, Thixo, isa ephakadeni lasephakadeni," ngoba itroni yakho itroni yobulungisa, ngoba wena uthande okulungileyo, wathiya okungendawo. Ngenxa yoko uThixo uxela uJesu uthi, ngenxa yoko uThixo ukuthambise ngeoli yomgcobo ongafaniyo nowenu. Ukuthi uThixo ukuthambise ngeoli yomgcobo, uzixela yena uthambise uJesu ngethuba esesemhlabeni, but manje sekathetha kuye uJesu sekefika ezulwini, apho afika khona, ithi iBhayibhile axhuma wonke imikhosi yamazulu, yabureverse. Wathi uThixo, "Mazulu, thabathani imiqhele niyilahle phansi." Bayilahla phansi, bathi nango usandla simanxeba, wabe xa ehamba ngeslow motion, igazi livuza, livuza igazi, amanxeba evuza. Lithi iBhayibhile igazi lakhe waliphethe ngengqayi. Elo gazi namanje, uba ngabe usisoni, uyakwazi ukuthi ungene kwixhosa, uthi, "Thixo, ndincede, ndincede bawo, ndimabala onke, nkosi yami, awungcolisile umphefumulo wami." Uyakwazi ukuthi uma engena nje, there is a place of cleanliness apho uma ungena khona kwicloset, qale kuThixo kuze kugcwale ikomitshi zinyembezi, ngoba kunendawo lapho uThixo akikitsha khona inyembezi. Mawufika nje ungena khona, uMoya oNgcwele akasakubuza ukuthi why ungena, so why ungena la uso no, uthatha nje, mawungena uvala ucango, emveni koko athi, "Thetha ke noThixo, ucele kuThixo wakho qala." Mayicela kuThixo, athi, "Baba, ngoba ndiyazi ukuthi angeke akwazi uthetha iqiniso kuwo ngoba wonile," kutsho uMoya oNgcwele uyakuthethelela wena, ufike engcangcazela kuThixo, ngoba uMoya oyiNgcwele lithemba likaThixo. Athi, "Baba, ndiyacela kuyo ingqayi yakho, awuhlisa igazi, umhlambe nankuzisile ngenhliziyo yakhe." Mawenze njalo, you become a step forward. Kunabazalwane ababhizi bashumayelayo, kanti bashumayela uJesu bebhizi bexhaphe izithixo, bashumayela uJesu bebhizi befeba, bagqibela abanye sebesithi baworshipha kubantu abatsha, kanti abasaworshiphi, sebefebeshipha. No, we need to live the life that we please God. which is the life of holiness. This is not a joke. Ungadlali ngensindiso, ngoba insindiso ayokudlala. Sikhona izinto zokudlala, not insindiso, egameni lenkosi. Ndiyabonga abangcwele, in Jesus' mighty name. May God bless you and your family, in Jesus' mighty name. Amen. Bakajesu, thina sonke siyasindiswa. Hey, endeleni sonke, yeah. Ngamanxeba kaJesu, ngamanxeba kaJesu, ngawo siyasindiswa, yasindiswa, ngeke sashabalala, siyama negama elinamandla, ngamanxeba kaJesu, ngamanxeba kaJesu, ngawo siyasindiswa, yasindiswa, ngeke sashabalala, siyama negama elinamandla, ngamanxeba kaJesu, ngawo siyasindiswa, ngeke sashabalala.